Tua ciangin ah local conference speaker ding zong i sap hi in ah, PYA a ding zong i sap hi in ah, Topa in ah a nih ah gawmkhawm veve thei dingin Topa in thupha hong pia hi. Halleluiah. Tua hong pai leh zong a gen ding zah sit tuan lo dingin tun zong Topa in pha sak leh tua a masa pen hong hi dingin ah, tua ciangin ah local board te sisen tawh Nipi ni hunte zong hong zat hun hong om ding a, tua ciangin ah VBS naupang pattahna zong hong gen ding a, khual va zin dingin tua ciang hong pai kik a hong gen leuleu ding hi. Halleluiah. Hampha mahmah hi hang tuni in ah, kum tampi hong makaih a diakdiak in ah pawlkhatte a ding bangin ah, i senior pastor Tuimang khuasung panin ah hih pawlpi district sungah a lian penpen hong suah ding a makai hoih i neih, i siapa hong pai kik hi in ah, tutung ki-angtang mahmah phadeuh in ah, a hun neih teng ei a dingin ah hong zat ding zong kilunggulh hi. Pawlkhat innte ah zong thupha pian hong vak khin in ah, pawlkhat ah zong vak lai ding hi cih zong, i lametna ahih manin ah Topa in ama tung cidamna hong piaksak hen la, tuni tak mahmah in ah hong gen ding thute zong Topa in zatsak ta hen. Halleluiah. Tua banah Kawlgam lam a va ciah peuhpeuh in suai mahmah in ah siapa pen, sia lampite sawlbuak kuang lai khawng zong na suai mahmah ve uh a mate. In ah lam hong hong mahmah siapite hi. In ah ei ZPC te a dingin lam hong hong in ah, sia Tuanpute va ciah lai in zong, sia Joseph te ciah lai in lam va hong in ah, a gam sung tengah ama makaihna sungah, i pawlpite i nasepnate va kilangsak in ah, Jesu a dingin ah ei pawlpi tawh nakpi takin tuni dong ma pangkhawm sia hoih khat hi, makai hoih khat hi cih pen i theihsa mah bang tuni in ah khatvei hong pulak nuam ing. Tuni in ah amah le Kha Siangtho hong zang ding, Kha Siangtho khutbetna tawh muak ziahziah ni. Halleluiah. Amen. Amen. Topa Jesu in thupha hong pia ta hen. Topa Jesu i Pasian thupha hong pia ta hen. Halleluiah. ZPC biakinn ah hong puak a masa in Kha Siangtho hong pahtawina tang ta hen. Hih mun ka tun theih nadingin ah hong vaihawmsak masa hi ZPC Senior Pastor, pai zongin a siate le upa, local church board le pawlpi mite tung ahi zongin ah, tutung in ah PYA sia makai sia lampi le a lawmte tung ahi zongin ah tampi takin ka lungdam a, lungdamna tawh kisai pen gen ding tampi tak kei mimal le i Zogam District aitang in ah nei ka hih manin ah, tua pen Nipi ni in a dingin ah sawm ing. Hong theisiam un, kim zaw deuh ding ahih manin ah, kei vai tawh kisai in ah, geelna tawh kisai hih lai pawlpi siate le local church board te zongin ah noteng geelna ngak ka hih manin ah bangmah geelna maban nei nai lo hing. Siapipa Pu Buai amah tongton ka hih manin ah bangbang hileh hih lai aman hong zat theih tak ciangin ah ci-in ah Salom Sia Kamkapte kiangah zangin ah siaten vakpi in ah inn vak zong zo pah in ah, tua in hih lai vai le i gam sungah ka tam sung December kha ni 4 ciang hi in ah, kha 6 hi in Topa in hong awi leh kha 5 tam ding ka lungsim khatah ngaihsutna nei in ah, hiah sia lampite vaihawmna khat om in ci-in ciah lam vai tawh kisai. Tua ahih manin ah ka tam sung ka gamtat dan ding tawh kisai in ah mundang zin dan ding zong local church board in nong vaihawmpih mah uh leh nong lampih uh kul ding ahih manin ah tua khempeuh zingte maw, thaite maw cih khat tua zong huhna ngenkhol hi ing in. Tuni Humsel makai Sia Sangpi in hun zang in ah hong cih manin ah ka lungdam a, vai khempeuh maban tawh kisai, kei lam pan zaksak kholh theih om nai kei in ah, siate local church board tawh vaihawm khawm ding cih tua ka maban hong gen hi ing. Tuni Humsel kipawlkhawm tawh kisai thugenna ka neih nadingah a masa in ah bang bulphuh nuam ka hiam cih leh Khristian innkuan i suah theih nading lampi cih tua gen nuam ing. Deng Sia Ton Thang in ah biakinn ah vai hong muak in ah, nang pen PYA khawmpi na sim pen min phawk mahmah hi ci in ah, bang hang phawk mahmah hi ding hiam ci-a ka ngaihsut leh liah luah na cih hi ci vong mawk in ah. In tutung in pen kong tam sung liah luah cih sangin ah, a Pasian thu lam nong na ciaptehsak zo un cih tuang thu masa ing ei. Sawltak a lian 16, a neu 30 panin ah 34 zo in ah Pasian thu ngai ni. Amaute in a innpua uh ah a paipih khit uh ciangin, Tote aw, gupna ngah nadingin bang ka hih ding uh hiam? ci-in a dong hi. Amaute in, Topa Jesu na up leh nangmah tawh na innkuanpihte tawh gupna na ngah ding hi, ci-in amah a kipan a innkuanpihte Topa thu a hilh uh hi. Tua nai laitakin thongukpa in Paul le Silas la a, kisatna ma a sawp khit ciangin ama mite tawh thakhatin a kituiphum uh hi. Ama inn ah lutpih a, an vak a, Pasian a up manin a innkuanpihte khempeuh tawh a lungdam hi. Ama inn ah lutpih a, an vak a, Pasian a up manin a innkuanpihte khempeuh tawh a lungdam hi, cih hi ding hi. A masa in ah pulpit ka luah masak nai manin ah thungetna nei phot ning. Halleluiah. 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 O Topa, Nashville, Tennessee, USA pulpit hih mun luah thei dingin Topa kei in bang hi lel ka hiam? Nangmah phawk tham dingin kei in bang hi lel ka hiam? Nangmah ngaihsut tham dingin kei le ka innkuanpihte in bang hi lel ka hiam Topa? Tunin nong makaihna le Topa nong tonpihnate lamdang sa lua ing. Oh, halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah. Topa, tunin hih pulpit panin Topa, nangma thu gen dingin lungdamna thu teci pang dingin a lamdang takin hih pulpit a hong dingsak Kha Siangtho nangmah kong pahtawi hi. Kha Siangtho aw, nang kong liansak hi. Tunin Kha Siangtho aw, halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah, amen. Leitung khempeuh vak kawikawi lam mi khempeuh tua lungdamna thu gen un. Aw Topa, hih USA mahmah lungdamna thu gen dingin Topa nangmah in Tulsa nong puak a, tu-in Nashville, Tennessee ah nong puak leuleu a, lungdam ing Topa, na min kong phat hi. Tunin pulpit tungah Topa nangman hong dinpih inla, na thu gen ding ka nuntakna cinglo hong zang inla, kote lungsim pumpi Kha Siangtho hong lawng kim inla, ka lungsim kha tokhom uah nangmah hong tu inla, hih hun tomno sungah Topa aw, na Kha Siangtho nasepna a thakin hong musak ta in. Aw Topa, nong zat kei leh kei bangmah hi keng. Ka nuntakna Topa nong zat ding a ki-ap ing. Hong kipia ing Topa. Halleluiah. Amen. Oh, sare for bi ke, sare for bi ke se. Tunin ka kisap uh hi, Khristian innkuan bangci danin kilam ding hiam cih thu gen dingin, ka nuntakna hat lo cing lote tungtawnin na minthanna vangliatna nong muhsak ding deihin, Jesu Khrist min siangtho suang thu kong ngen hi. Amen. Paulu pen a pianthak tak ciangin ah, ama hun Bithynia gam a kici vei mahmah ahih manin ah tua khua-ah lungdamna thu gen dingin pai hi. Tua lai-ah a pai tak ciangin ah Pasian, Kha Siangtho in hopih in ci, Sawltak lian 16 a neu 7 ah. Jesu Kha Siangtho in hopih a ci sese a Lai Siangtho. Sia Do Khup in bang ci, aw Jesu a Kha Siangtho hong leng Jesu ci. Jesu i mawhna tang si-in kivui a, a thawhkik kha hun tak ciangin ah Paulu a hopih tua kha pen Jesu Kha Siangtho na na ci a. Korin masa lian 15 a neu 46 ah tua a nunung Adam a cih pen Jesu a genna hi cin Rom a lian 5 sungah teltakin hong hilh in ah, tua Korin a lian 15 a neu 45 ah tua a nunung Adam a cih Jesu pen nuntakna a pia kha suak hi ci. Hih kha hun a hong ompih Kha Siangtho pen Jesu Kha Siangtho ahi hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tua mun panin ah thungetna a kici mun lam lui gei zuanin Paulu Makedonia gam panin a pai tak ciangin ah Lydia puansan zuakte kiangah lungdamna thu genin thu umin tui na phum hi. Tua khit tak ciangin ci-a a pai a leh Pasian lungdamna thu genin Paulu Topa kha in zang lua. Ama tungtawn cinate dam, mittawten khua mu, bilngongten khua za, dawi hawlkhia in lungdamna thu genin gupngahte kibehlap ziahziah cih thu thang lua mahmah ahih manin ah nungak melhoih mahmah khat in muak hi ci. A tangthu na za ngei uh tam? Nungak melhoih mahmah in dawn in ah, sang pen Pasian thugen siampa hong pai ei. Ei hi leng bang ci ding? Lungdam ei. Nuam ing ei. Topan thupha hong pia ta hen ci ding. Paulu pen mi phat khawngin nuam pah ngei lo hi ci, a tangthu ah. Min a phat hang nuam pah lo. Min a gensiat hang khasia heh pah lo. Picing mahmah ci. Khristian nuntakna kisam mahmah. En phot hi ci maw kai ve. Tua amah nakpi takah a pahtawi, nakpi takah a muakmak, nakpi takah a phat tua nungaknu pen en cian phot hi ci. Bang deihna aman kei hong phat? Bang hangah aman kei hong pahtawi? Bang hangah aman kei hih banga hong hih? Et tak ciangin amah a pahtawi manin nuam pah lo a, tua pahtawina in ama puk nading, ama lungdamna thugen nasepna ah, a mai a khak thei ding nam hiam cin deihtak a et tak ciangin Jesu Kha Siangtho in hilh a, Paulu pen. Tua pahtawina pen a sunga om pen Kha Siangtho neite pahtawina hi lo a, a sunga om dawi om in ah, kha nin kha gilo om in ah, tua dawi zat i pahtawina hi cih pen Kha Siangtho in lungsim mawk kha khentel theihna. Korin a lian masa lian 12 ah Kha Siangtho gah nam kua cih tua lungsim le kha khentel theihna Paulu in nei ahih cianga, ama sung pan dawi aw na paikhia in cih thu pia. Kha tawh kidim lua mahmah ahih manin ah, Jesu vaikhak mah bangin Jesu in Marku a lian 16 a neu 15 pan 18 a vekin simsuk leng, leitung khempeuh vak kawikawi la, mi khempeuh tua lungdamna thu hilh un. Thu um a tui kiphumten gupna ngah ding, a um loten mawhna thukhenna thuak ding hi. A neu 17. Thu um mite tua in na lamdang piang ding hi. Keima min tawh dawite hawlkhia ding uh a, kam thakin pau ding uh a, gulte manin, sihna gut dawnin, gimna thuak lo ding a, damlote tua khut ngan thu ngenin damna ngah ding. Tua pen lungdamna thugente tua tawh Topan vangliatna tawh nasem ding a hong sawl. Mate lian 10 a neu 5 pan i sim takteh, ka min tawh dawite hawlkhia, na lamdang bawl, cina damsak un, lungdamna thu gen un. Tua mah bangah sawl. Tua ahih manin tua bangah Topan Paul uh zang ahih manin ah, tua a sungah om dawite Jesu min tawh a hawlkhiate taikhia hi. Dawi vangliatna, dawi thuneihna, dawi i nasep theihna khempeuh sangin i Topa Jesu i nasep theihna, Jesu i nasep theihna lianzaw, vanglianzaw, thupizaw, uptakzaw i Topa minthanna ngah ta hen. Zomite sungah dawi thu kinak up mahmah ta hi. Kau thu kinak up mahmah hi. Dawi nasep theihna, bum lai nasep theihna cih pen thangsak mahmah in, tuate lam mi tampi Khristiante kinak puk mahmah hi. Sanggam u le naute, tuate zawhzawhna Jesu min a neite hi a, tuate zawhzawhna Jesu min a suangte hi a, tuate zawhzawhna Jesu min a kemte hi a, tuate zawhzawhna vangliatna Kha Siangtho a neite hi hi. Jesu a um ding Topa tate thupha hong pia ta hen. Jesu i hih theihna vangliatna a um ding Topa thupha hong pia kim ta hen. Paul uh in nungak khat i phatna hangin ah tua bangin thungetna tawh, thupiakna tawh nasepna a neih tak ciang bang piahtana lianpi piang hiam cih leh, tua nungaknu pen mi inn tengah om hi in ah, ama hangin lim le na lamdang bawl thei in ah, khut lam en thei in ah, aisan thei in, mangkhia thei in, mailam thu piang ding le a piangsa gen thei manin ah, tua tawh sum tampi a ngah nungak hi. Tua hangin a piten hauh lawh a, a puten hauh lawh in hau mahmah hi. Paul uh in tua vangliatna a hawlkhiat teh sum ngah nawn lo. Tuate innkuan in na lamdang bawl thei nawn lo. Mailam thu gen thei nawn lo. Bangmah hih thei nawn lo. Tua bangah a om tak ciangin a pute heh ahih manin ah Paul uh le Silas pen thong inn sungah koih. Day khat, day nih, day thum a mial penpen sungah koih. A khe khih in ah a khut kolbulh uh a, khuamial thong inn sungah koih hi. Lai Siangtho sungah bang ci? Tua bangah ama mawhna lopi a, a khe a kihen le a khut a kihen a thongah a kikoih Paul uh in bang dingah tua bangin hen nei uh am? Tua bangah hong bawlsia nei uh am? Pasian in note hong samsia hen. Na mawhna dan note tungah hong tung hen ci peuhmah lo. A bawlsiate hong awlmawh lo. A hente zong awlmawh lo. Tuate zong phawk lo. A Lai Siangtho sungah Paul uh le a lawmpa in Pasian phatphat hi ci mawk ahi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. I khut hong kikhih thei hi, i kheng kikhih thei hi. I lungsim kikhih thei hi, i ngaihsutna hong kikhih thei hi. I daupaina, i ngah tuamtuam, i mavanna hong kikhih thei hi. Tuate khempeuh hong phelkhiatsak thei. Tuate khempeuh pan hong honkhia thei. Tuate khempeuh pan suahtakna hong pia thei. Tuate khempeuh pan daupaina hong pia thei. I damlohna pan damna hong pia thei. I zawnna pan hauhna hong pia thei. I pianthak lohna pianthakna hong pia thei pen mi hi lo hi. Mi hi lo hi. Jesu hi. Jesu tungah lungdam koko in, Jesu phatphat in, Jesu pahtawitawi in, Jesu tungah thu ngenngen leng, na kikhihna khempeuh hong suaktasak thei. I kha bek hong gum lo, i pumpi zong hong gum, tua Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. A khutkol kitolh, laphuakten bang ci, thangkhau kitat ci. A khete zong kikhihna kitat. Thongkong khatna, nihna, thumna dong kihong. Kumpite, kumpi a ngahte amau i thuneihna tawh thong kete 8000 a khah dan a la hi lo. Thong ukpan a khuadak a le a tangthu tam gen man kei ni. Thong kete suakta. Upadi ah thong kete pen thong a thu om lopi a suahtak ngeingei le thong ukpa, thong cingpa pen court martial. A za kiphiuh ding, a za ke ding. Lawm in a namtem khat la ka za kiat sangin thong cing zo lo cih ka minsiat sangin kei le kei si ning ci-in a dip tem tawh kithat ding kithawi hi. Paulu in bang ci, ei, ka mawhna lopi a ong sat a ong vua, thong a ong koihpa, thongbupa tun amah le amah kidawt sawm ei. Ama mawhna thaman ama lutung a Topan a tungsak ding ahi ta ve. A khansih ding ahi ve. Ka awi ve, ci lo ahi ve. Paulu pen kha tawh kidim mahmah. Khat veivei Khristiante kha tawh i kidim teh, Pasian thu ah i kipiak zawh takteh, ei deih bangah ei tungah a gamtang lo mite pen a tuahsiatte ki-awi thei hi. Haksatna khat peuhpeuh gentheihna a tuakte ki-awi thei hi. Paulu tua bang hi lo. Kha tawh kidim, Jesu lungsim pua mahmah ahih manin ah, tua banga amah le amah kitha sawm a muh tak ciangin, kithat kei in, thong kete hiah ka om lai uh hi. Thong sungah hong khum kik thei hi teh, a ci a ve. Mi khatpeuh in gupna ngah a, lungdamna thu a zak a, a up theihna ding ahih nak leh na gentheihna haksatte zong kihuam in. Nang tangin Jesu singlamteh tungah gentheih namkim thuak a kihuam a a sih mah bangin, tunin Paulu in bangbang hileh thong sungah kikhum kik nangawn kihuam hi. Bang hang? Ama i upna le a vision pen thongke mite in tuanin suahtakna ngah ding bek hi loin, Jesu gumpa honpa sanga gupna ngah ding pen Paulu i kha nasepna hi. Paulu i humsel hi thong sungah. Paulu i mission nasepna hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Thong ukpan en phei ci ve. No khua bel mei kicil zat hiau loin lamdang sa peuhmah. Omna peuh ah mei om. Omna peuh ah tui om. Khualam ah pai lecin huh, gospel zin do a haksa penpen, phone charging a tuanna tua vai hi a haksa pen. Ei a ding zong kicing lo, i zin ten keng tuansak, keng tuansak, battery teng dawng mang khin. Zin do a haksa penpen an hi lo ve. Meh zong hi lo, niangtui zong hi lo. I phone charging na tuanna tua vai hi. A eng tua thong sungah pen mei om loin khua zing ci hi. Khua zing hi napi in Paulu in tua thongcingpan Paulu mu a, Silas tawh Paulu in zong tuate mu hi. Kha Siangtho in na a sep nak leh mite muh zawh loh, mite theih zawh loh ding nangawn, tua Jesu in, Topa Jesu in Pasian hi cih pen, Jesu pen mite in mu thei hi. Jesu pen mite in um thei hi. Jesu pen mite in sang thei hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. A denga tuana vua a sat gawp a sim mawhmawhte pen a mai-ah kun ta, thongcingpa, thongukpa, "Tote aw, gupna ka ngah nadingun bang ka ci hih ding uh hiam?" Lungdamna thu gen a, gupna thu gen a, Jesu itna thu na gen nak leh, a hau pen ahi zongin, a pil pen ahi zongin, a hat pen ahi zongin, Jesu a thei nai lo khat pen, nangmah Jesu lungdamna thu na gen tak ciangin, tua Jesu Kha Siangtho lawnna a neih tak ciang a lungsim kitamzan hi. Nang Jesu mai-ah kun pen, nang mai nangawn ah hong kun ding hi. Bangci pianthak ding, bangci gup ngah ding ka hiam cih pen a lampi hong dong ding hi. Tua dingin i nuntakna sungah, thong sungah hi ta leh, inn sungah i omna khempeuh humsel pai ni. Tua ding Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Paul in Topa Jesu na up leh nang le na innkuanpihte in gupna na ngah ding uh hi, ci. Jesu na up leh cih hi in ah, a dang na up leh cih hi lo hi ve. I up ding Jesu hi. I up ding Jesu hi. Up ding tam mahmah a, upna bek tawh gupna kingah lo a, up mahmahna tawh gupna kingah lo a, Jesu upna bek tawh gupna kingah hi. I up ding Jesu hi. Jesu bek a up kim ni. Topa tate thupha pia ta hen. Halleluiah. Topa Jesu na up leh nang le na innkuanpihte in gupna na ngah ding uh hi cih takte ka ngah nai lo cihna hi. Lungdamna gupkhiatna thu gen suksuk a, i mawhna tang Jesu si kivui thokik, si tui kha, hehpihna thu, lungdamna thu, gupkhiatna bukim a gen tak ciangin amaute in Jesu um uh hi. A nuai-ah i simsuk tak ciangin um uh ahih manin a innkuan un Topa Jesu min tawh kituiphum uh a, amaute inn sungah lutin an vakin a innkuan in a lungdam hi ci. Gup ngah a innkuan in a lungdam kim ding Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Mizo gamah Upa Kam Ngaih tawh Aizawl ah Bethlehem dong gospel pai ngei hung. Phaipi ah zong Ranggawl a kici ah kal khat va tam ngei hing. Naupang hi bang kikhoppih het lo hi. Siangtho mahmah, kikhopna dai mahmah. Tui dawn phot dih ni, i thugen dih thuk tuak peuhmah in tua pen. Naupang hi bang kikhoppih ngei lo amau. Malaysia zong Mangkangte kikhopna ka kikhop hi bang naupang kikhoppih ngei lo. Hoih maw hoih lo cih ka et ta leh nungak nangawn kikhawm lo. Tangval nangawn kikhawm lo. Putek pitek bek kikhawm. Tu laitakin Khristian innkuan kua tamsuah penpen hiam cih a ki-et tak ciangin ah, a za khai nungin Zomite in Sunday school ah i naupangte pattah in biakinn ah kikhoppih in, nitak zong kikhoppih manin ah, kikhopna sungah naupang zong om in, nungak zong om in, tangval zong om in, khangno piangthak tamna penpen leitungah a za khai nungah a kituat takte Zomite sung hi cin kiciamteh hi. Topa minthanna ngah ta hen. Leitungah tu laitakin kua keng pen hiam cih leh Khristian innkuan keng pen hi ci. Hauhna, pilna, siamna cih bangte i deih thupha hi napi-in, a innkuan un Khristian innkuan, a innkuan un piangthak, biakna mi, tuate pen keng pen hi ci. Tua thupha pen tuni takin a ngah kim ding Topan thupha hong pia ta hen. Ka thu gen tom gen nuam ka hih man ka gen cim loh khat gen ning in ah. Khua khat ka paina ah tapa 12 nei. Hiah a boih ban kigual pheiphei, hua dong dim. tapa 12 nei a, a unau ah bawi ngah kimna khamphat tak uh cei ci. Bang sem ahia ci, a vekin kumpi na sem ci. Hong lungdampih taktak mai ngei ken ci pah. A pa ka et phei le a pa hong kap. A nu ka et le a nu khitui hong luang. Bang dinga nang kap, ka pu? Bang dinga nang kap, ka pi? Ken ci. Ka tate pilna theih tawp suah makaih. Sunday school ah makaih lo. Kikhop ah makaih lo. Biakna ah makaih lo. A vek un ka tate nu le pa ko biakinn ka pai hang biakinn tunpih zo lo. Ka tate biakinn tunpih zo lo. Thu zong a ngen ngei om nawn lo. Pasian phatna zong a kihel om ngei nawn lo. A pilna uh sang thei manin pahai ci-in hong ko a, nuhai ci-in a nu simmawh hi. Sia Go Deih aw, thupha a lian penpen in innkuan a piangthak a, nu le pa i biakinn a paite biakinn zui a, a ciahte kizui a, khut khat tawi khe khat bakhai banga biakna mi innkuan a suahkimna sang thupha lianzaw om lo hi. Nakpi takin hong kap, a nupa un ken thu ngetsak. Sanggam u le nau, tuni-in biakna mi hihna thupha pen hun beizan ngah lo thei ding hi hang. Tuni takah i ngah ding thupha pen innkuan ah biakna mi thupha tua ngah ding hi hang. Halleluiah! Halleluiah! Mipil mahmah 150 omkhawm. Tua lakah 12 kitengkhia. Leitungah kua eng pen cih kiteelsak. Nang kua eng pen ci, Solomon. Nang kua eng pen, America kumpipa. Nang kua eng pen, Kawlgam kumpipa. Thu nei mahmah i cianga. Nang kua eng pen, Joshua ci ta, a teel kibang lo. Nang kua eng pen, Zekhe. Nang kua eng pen, Thongcingte innkuan. Mipil mahmah, mihau mahmah 150 kiteng lakah mi 12 kiteel in, tua teng pen a en pen kiteelsak. Solomon hi ven maw, nang a bang hi ta? America kumpipa, Kawlgam kumpipa. Joshua, Zekhe, Thongcingte innkuan. A teelsak pan hih tengah mat pia hi ci a ve. Hihte dong masa, nang bang hanga Joshua teel ci-a dingsak mipi mai-ah. Joshua a lian 24, a neu 15. Joshua in kei le ka innkuanpihte in bel Topa na ka sem ding uh hi, ci ahih manin Joshua te nupa pen sumpi pia le a taten zong pia, kikhawm le a taten zong kikhawm. Pasian phatin praise and worship lam le a tate lamin, biakna a innkuan in khut khat tawi khe khat khai bang ahih manin Joshua te innkuan thupha ken ka deih hi ci ta hi. Zekhe. Nang bang dia Zekhe teel ci. Zekhe in Topa Jesu a muh tak ciangin gupna ngah in a inn ah Jesu lutpih a, tua a zi le a taten zong Jesu mu ahih manin, Zekhe nang le na innkuanpihten gupna ngah ci ahih manin, Zekhe ka teelna pen a innkuan gupna ngah ahih manin, innkuan ah gupna ngahna thupha deih ing ci hi ci. Thongukpa, nang bang dinga teel ci. Jesu Gumpa Honpa a san taktak a vekin kituiphum kim in ah, gupna ngah uh a, tua khit takteh zindo in a inn sungah thong Paul te lutpih a, a innkuan in lungdam hi ci. Tua ahih manin Jesu Gumpa Honpa in a innkuan sang in, a innkuan Topa thu sungah lungdam tua hang a teel hi ci. Solomon teelpa, teelkhial. America kumpi teelpa, teelkhial. Kawlgam kumpi teelpa, teelkhial. Leitung pilna i ci, hauhna i ci, leitung na i ci pen deih mah hang. Ahi zongin a manpha penpen vantung gam nopna nusia a, mi tawh kibang a kingiamkhiat tak a, mi tawh kibang a Bethlehem bawng an nekna kua sungah hong kisial a, i mawhna tangah hong si, tua Jesu i deihna lian penpen, hih leitung thupha zong ngah ding mah, gupna ngah a innkuan a vangam tut ding, tua sangah thupha lian zaw om lo hi. Tua thupha ngah kim ding Topan thupha hong pia ta hen. Na vek vua mawtaw na nei khin tek, ta inn hoih nei khin tek, na meh uh lah kibang, na mei uh lah kibang, na tui uh lah kibang, na puan uh lah kibang. I kilamdanna ding pen gup ngah piangthak tua bek hi. Leitung mite tawh i kilamdanna ding tua bek hi. Tua thupha ngah theih nading lampi khat tuni takin tuang hi, Topa Jesu min tawh pulak ding hi. Tua innkuan a gup ngah theihna lampi, tua thupha ngah theihna lampi Jesu min tawh khutbetna tawh muak phot ding hi guai. A dang keu khawng om le tui suah leng tua hi lel. Thu dang om lo. Innkuan a gup ngahna lampi mah. Mate a lian 10, a neu 41 pan i sim tak ciangin, kamsang a ngaiten kamsang thupha ngah, mi siangtho a ngaiten mi siangtho thupha ngah. Keima min hangin hih naupang khat tuidam hai khat a suahten phattuamna ngah loin om lo ding ci. A khiatna bang, naupang bang hang gen sese. Jesu min ahi nak a neu pen, a gina lo pen tungah nang aw bawl nangawn pen thupha ngah ding hi teh a ci hi zen ahi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Mi siangtho a ngaiten mi siangtho thupha ngah. Mi siangtho i cih pen a tomin kuate hiam cih leh, hih pulpit ah a om mun zaw deuhte ve. Praise and worship a makaite. Tua tak ciangah hih khawngah daram khawng a sat keite. Tua takte hih lai pana Lai Siangtho khawng tawh thu a gen munte, pawlpi maka kalsuanna ding khawng a vaihawm mun mahmah. Tua siate, tua makaite, tua pawlpi sunga a inntek mahmahte, tua mite pen ngai lel lecin, tuate pen nungak katin kat lecin, tuate pen tangval katin kat lecin, tuate tawh nuam kisa mahmah lel lecin, tua amau ngah biakinn nopsakna thupha, kha thupha, vantung thupha, mi siangtho thupha, pianthakna thupha na ngah ding hi. Tua a zawi Topa tawnsiam ding thupha hong pia ta hen. Kikhawm. Ka deih lam un. Pa tuni chairman pa siam kei, ta kei nawite ei. Muangno leuleu in ah, tuni thugen pa a chiat la om lo. Cen a bang chia chia. Tua ciang ka mo leuleu in tuni praise and worship te bel kiap zo lo hinte. Nuam vet kei. A nu in kuppih sawm. Ken mi them pep ah. Kuppih kei in ci ka ve. Deih lam awng, nang kiap hi lecin, chairman pa i chairman sia pen nan kam lim le siamsa mahmah ding hi teh. Thugen, sermon pa thugen pen Ta nan kam lim le tha ngah mahmah ding te. Praise and worship te makaih khong pen tha ngah le cin, ka monu kiangah, nang nuamsa mahmah ding te. Nang lam dam lo hi ding hi te. Nakpi takin nang lam ki-ap in. Nang lam ki-ap in. Cih tak cianga, hih pa bel hih pulpit lam khawngah mi kisamna gen leng hong kum ngei lo in ah, ei hong tai pahpah ci bilbel ei ve, ka deih lam un. Tua hi ciah hih lamate pen ngai mahmah lel in, it mahmah lel lecin pe ut pen biakinn nuamsa mahmah lel ding uh te. Kikhop nuamsa mahmah lel ding uh te. Mi siangtho pianthakna thupha i cih pen tua a piangthak masate itna tungah om hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Home cell talent ka ngahna khat Topa hong piak gen leng, Sia Ful. Aman bel Tuimangten Sia Ful hong ci thei kei in, Sia Pul hong ci ci. Upa Sia Do Kham tawh Tedim ah 98 kum home cell ka pai uh leh, Tungzang veng ah Sia Ful, Sia Kham tawh pai kei uh a. Siam cih tak a siam ahi dan pen. A inntekte pen an huan buai lua, maite mal buai lua, ei leng a na ci leng aman tua a maite mal lai pen Lai Siangtho pian. Nu Cing aw, Philippi a lian 2 a neu 7 sim dih ve. Pasian mi bangin hong piang ci, Pasian mi bangah piang ci pen ka khatvei na zang na lamdang sa lua in ci se ve Sia Ful in maw. Lamdang sa lua in ci kei na. Johan a lian 1 a neu 1 ah a kipat cil thu om, thu tawh Pasian om khawm, tua thu pen mi bangin piang, a neu 14 ci leu, ci thong ve aw, ci leuleu in ah. A maite mal thei lo, an huan thei lo, sun khua kigenpih thei ve. Hoih lua e ci ken, hih pa bel kat mahmah ding ci pah lian. Ko kiang khawng pai tak cianga buh na deih zahzah puasak na ngei ci pah ken, zang lo ka neih lai cia dal khai a. I ci hang pua zo lo lel dei cia maw. Biakinn a paite Sia Kham na Lai Siangtho tawi ning ci pang mah ken a. Lai Siangtho khawng tawi kei na. Tua banga ka hih leh Topan Sia Ful i home cell talent tua thupha kong hawm ung ci, a zan teng hopih pa. Mi siangtho ngaiten mi siangtho thupha ngah, home cell talent Topan hong pia. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Thugen ah Topa hong zat ut lam mahmah. Sia Vung khawng in siam sa lua ken. Dal khai ang pai. A van Zampi dong puaksak, zui suk zui to kai. Zampi khuanawl pana kikhen ding hi ta in, a khepi nuai-ah kun sukin, kah ka kisin le hong suak. Mi siangtho it a khitui luanna ka kisin le hong suak, ken a kap kei, khawl thei nawn vet lo. Tuate tua pana kipat khamangthang vei a khitui tua pan pia ve lamdang dan. Tua man ken nei vet lo. Khamangthang vei a khitui. Tua Sia Gin tung pan Topan tua hong hawm in. Sia Gin in bang ci hiam cih leh, Go Dei aw cin kei sia, Pasian na full time sepna. Go Dei aw, ngai no pa aw. Khamangthang veina Topan hong pia hi. Khitui tawh khaici na tuh thei ding hi. Kei ka lungdam lo mahmah tuni. Lawhcing takin tua pan dal khai cia. Mi siangtho thupha pen kuate tungah om hiam cih leh Pasian in direct in pia pah lo a, a piaksa mi siangthote tungah om hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih lai i sut no kawm a le, muh haksa kei. Kawlgam om leng kiho mun zaw. Tuimang a om lai hawh pah pah kua ta. Kong ngai lua ci pong mawk. Sia Kam Khan gente khong nungak zong hel man lo. Hong ngai luang ci pong mawk. Hong hawhhawh tu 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 tu. Ei a kam siam lai lo. Bangmah a piak dia nei lai hi lo. Kum 15 paita Tuimang ka sep sungin Hong it mahmah, hong ngai mahmahte pen tampi takin hih kha thupha na ngah a, pianthakna thupha na ngah a, biakinn sungah nopsakna thupha na ngah mawk hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. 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 Pianthakna i cih pen mi kimin ngah lo hi. Kha thupha i cih pen mi kimin ngah lo hi. Tua vantung thupha i cih pen mi kimin ngah lo hi. Biakinn sung nopsakna i cih pen mi kimin ngah lo hi. Ahi zong mi kim ngah dingah Jesu in letsong ah hong piak hi a, tua ngah theihna pen i vekin a lampi om a, mi siangthote itin mi siangthote ngai leng, mi siangtho a ngaite in mi siangtho thupha ngah. Topa minthanna ngah ta hen. Sia Joseph Khamtung kahto kha khat zui. Guai, Sia Joseph tu nuntakna haicin a tentan a piak pen a kap lo om lo. Kei tu dinmun kicing kei luai ing maimah ci kei. Tua tak ciangin tuucing dinmun tentan hong pia leuleu Sia Khuppi in, kei tuucing dinmun kicing kei luai ing ci. Thu ngetsak un ci kap. Kei zong kap hi veng aw tua ni. Tuucing dinmun kicing kei luang, tuute a cing ding le a vak ding le a kem ding kicing kei luang Topa aw. Kah cih takah kap. Tua panin tuucing dinmun cih ka nuntakna tampi kha in hong lawng a, tuu dinmun ka hihna zong tampi hong lawng a, Sia Joseph kha khat ka kikholhpih pen, ka zuih pen bang thupha ngah ka hiam cih leh, tuu dinmun kitelna le tuucing dinmun kitelna. Tua thupha Topa letsong pia hi, Topa minthanna ngah ta hen. Ciamnuih khat hel ni inah, Sia Joseph siangtho ka sak dan, Tonzangte in vok teng khat le 80,000 a hong gawh, Sia Joseph. An nek ding tak ciangah hun bawl. Sia Joseph, nang America pan ciah na hih ciangin ah sabuai le tutphah hong pia in, vaihawmsak in, hih lam na tunte ci. Sia Joseph ama hun teng ding to. Teng khat le 80,000 vok na lei uh tawh sabuai le tutphah lei lecin huh. Val lai dih ven. Ko Sia Go Deih tawh ak pum khat gai zo kei nung. Ka nu bek nasem hi, ko unau teng sangkah, ka pa la paita sem, kha nasem vak kawikawi. Hih banga van gik kisot kul kei. Tonzang sia le upaten, Sia Joseph bel siang ta kei, ci-in a heh ding ka sak leh nui lel uh hi vaw. Kha tawh kidim a, Jesu itna tawh na kidim nak le pen mi zak pana zak khelh theih ding nangawn pen nuihna lungdamna hong hi thei veve mawk hi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. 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 Sia Lampi zong deihtak zui ding ka cih leh tam zuih man lo, a hiang bel a thupha tawm ngah veve bang. Nah nuai-ah Pentecost ni, June kha ni 4 ni-in a siampi ding nong samsuk in ah, tua ni revival a sunin kia ci loin aman a nitakte kia ci sese ve hi Sia Lampi zong. Tuni in i deih bang, na zi Khristian ahi hiam? Na pasal Khristian ahi hiam? Na ta Khristian ahi hiam? Khristian cih kammal pen Sawltak a lian 11 a neu 26 ah Jesu Gumpa Honpa sanga si tui, tui le kha tawh a suak kik tuate pen Khristian kici in ah, Jesu mi, Jesu a sun kici a. Tua teng i neih khit takteh Khristian nuntakna cih om a. Tua ahih manin tuni-in Khristian i hih theih nadingin si tui kha a bukimin pianthak kul a, tua khit teh mei bangin tangin, i nuntakna pen gamtat pha ci ni in ah, etteh tak limpha a suak, tua pen thupha lian penpen kici hi. Tua thupha ngah kim ding Topa thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Khatvei ka nupa un, tu laitak Jesu hong kum leh i muangno vantung gam a tung tam ci a ve. Innkuan vai gen leng, a kam tawm mahmah i te, thungette kam tuam a pau lam ko za ngei lo. Pentecostal tate le Kha Siangtho ngahte kam tuam pau hi mawk ahih cianga, Sawltak a lian 2 a neu 4, Sawltak a lian 10 a neu 44, 45, Sawltak a lian 19 a neu 6 ah ka lung uh nuam vet lo. A nu tawh en ngetsak lenglang ngah thei lo a, bang cih mawk ding. I ta pana lah a tum pen hi mawk a, i ngek bawl mahmah pen ahi teh. Ci a nu in kem a ci khempeuh a lutsak ni. Cialpi a kibawl dah khempeuh lutsak ni, a ngah dong zon cihtakin zongsak ni. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Kawl ah Sia Khai le kivaihawmna tawh kem, PYD kem om. Tua lai kei paisuk. Thungetna, kha baptisena ngetna hun ci hiah, Muang nong pai uh, hong pai uh hiah ci. A pa ahi hanga paipih pe. Hih a ngen thei pawl, a tungah khut ngan thu ngetsak vo ci pahpah. Cialpi mante Muangno kiang, kha baptisena na ngah hia ka ci leh, nitak khat ka khawl thei kei ci se ai ve. Halleluiah. Halleluiah. Ka lungdam peuhmah ai ve. Bang hang hiam cih leh Luka a lian 11 a neu 9 pan 13 ah, zong in na mu ding hi. Ngen in na ngah ding hi. Kiu in hong kihon ding hi. A ta in khomun ngen leh suang a pia ding. Ngasa ngen leh gul a pia ding. Mommai ngen leh, aktui ngen leh mommai a pia ding. Note lakah kua om? Tua bangin note migilo hi napi in, a pha na tate uh tungah pia na hi uh leh, a ngente Pasian in a Kha Siangtho hong pia ding hi ci mawk ai ve. Topa minthanna ngah ta hen. Innkuan a gupna i ngah kimna dinga i zon ding pen Kha Siangtho hi. Kituiphum nai lo ahih leh i zon ding pen kituiphumna hi. Tunin sanggam u le nau, leitung pilna le leitung sipuai le leitung nuntakna ding i zon zah in, hih kha nuntakna, tawntung nuntakna ding pen zong loin om ding hiam? Jesu in zong un na mu ding hi ci hong kamciam hi. I zon ding Kha Siangtho hi. Ngen un na ngah ding uh hi ci, i nget ding Kha Siangtho hi. Kong pia ding hi a ci hong kamciam pen a Kha Siangtho hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. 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 Sanggam u le naute, tunin koi mun koi gamah i teng zongin, mi siangtho lak ding zingkhawng sang nai zaw, leitung bei ding nai zaw. Innkuan a gup ngah kim zong ni. Innkuan a gup ngah kim zong ni. Innkuan a khamuan kim zong ni. Jesu mi siangtho la in hong pai leh i vekpi in rapture dawnin vangam i lut thei kim diam? Tua zong ni. Tunin sanggam u le naute, Topan hong sawlna lianpi in tu tungin, sanggam u le nau, tuni takin ka pat masak thu in, sanggam u le nau, mission i cih pen a puate ngaihsun nai ken. Na pawlpi zong ngaihsun nai ken. Na innkuan sungah Joshua bangin kei le ka innkuanpihte in Topa na ka sem ding na ci thei nai diam? Zekhe bangin kei le ka innkuanpihte in gupna ka ngah na ci thei nai diam? Philippi thongukpa bangin kei le ka innkuanpihte in gupna ka ngah, ka lungdam na ci thei nai diam? Innkuan in i piangthak kim nai hiam? I innkuan gup ngah i kitel kim nai hiam? Tunin sanggam u le naute, ni tang lai-a hehpihna ni a tan lai-in kizong thei lai hi. Kingen thei lai hi. Tua ahih manin a ngenten ngah, a zongten mu teitei hi, hih gupkhiatna thu. I lungsim kongkhak hongin, miten a tate biakinn ah paipih nawn loin, miten biakinn ah gamlum sa mah taleh, i Sunday school ah paipih ni, biakinn ah paipih ni, cialpi ah paipih ni, camp ah paipih ni, innkuan ah gup ngah innkuan i hih kim nading tua lampi tawn kim ni. Topa in i tan ciat ding thupha hong piaksak ta hen.